Magano ka? Oh, wala. Ba, may CCTV ka pa dito yata. Oh, ang bagal ah. Kung saan yun? Ah, kung hindi ako hindi naman. Kapito. Oh. Ganyan pala yan. Perché una sola sottile deve essere. Kinaga, ay. Ipaikot mo, di ba? Dapat ipaikot. Tumalon. Emmanuel. Tinitor na lang. Yan, ilagay ko dito para mamaya. Saan yung salsa, mama? Yung may... Wala. Wala ano. Aspetta. Ti sedi così. So, kumuko. Ano ba yung isa? Pikante? Ito, pecante. L'altro è normale. Doon ba? Giro ka. Ayun yung upuan. Marco, per favore, lo metti di là. Bakit ito? Quale? Bastian, hindi. Perché la parte bianca è grasso. Yes. Mamma mia. Pwede mo namang i-hash. Allora, Emmanuel, picco di là. Dai. Nakita na naman niya yung mga ano Più di là porta, anak. sa ano. Hey! Jera! Ngayon, anong gagawin natin? Ito yung plato pa eh. Gada. Ay, Jera! Emmanuel, huwag kang maarte, ha? Yan! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas. Ayan! Merry Christmas! Ayan! Oh, ayan! Jera, amore! Dai che c'è hatto. Vieni amore, dai. Sì. Tieni. Anche male. Mangi prima hotdog, anak. Dai. O ba no? May palaman pa yung fishbone na ito. Mami, questo di hotdog di che? E di Emmanuel, Angela. Lo mangio io? Mangia. Perché lo fai anche tu, amore? Mi dispiace un po'. Dahil, ay alis na tayo. Come tu? Smettila, che ho tanta roba, eh.